Batuk ya, Nak? Iya, Mak. Oh, kodong. Tunggu, nah. Lihatlah diriku, aku masih ada di sisi. Ini obat, Nak, supaya cepat sembuh batukmu. Hello my girl, kamu batuk ya? Iya, Ma, aku batuk. Tenggorokanku sakit. Rasanya hidupku ini begitu berat. Don't worry my girl, mama sudah pesan obat terupdate khusus untuk anak gamer dari Singapura. Barangnya sampai sore ini.